Wah, cerak nih, mantep nih. Panas nih, kopi. Powerbank nih buat si Kemet. Pengen lowbat mulu, wah. Koko buat si Kemet nih. Koko gua. Ini udah. Ini dia di sini. Lah kapan duduk? Yah, ilah, teduh lagi nih. Kemana nih si Debleng? Lama amat bocah. Gua telepon dulu ah. Lo, Assalamualaikum. Di mana lo? Buset, buruan lah. Udah teduh ini, geluduk mulu tuh, geluduk mulu tuh. Ya, ya, ya. Buruan, ya, jangan OTW doang. Ya, gue tungguin nih. Udah siap semuanya perabotan. Si Kemet lagi jalan, lagi jalan. Ya. Oke. Ujung udah lama banget si Debleng. Kemana sih? Tadi kata OTW. Halo? Di mana lo? OTW OTW doang. Buruan lah, udah teduh ini. Dah. Ayo dah, gue tungguin ya. Ah. Dia dulu dah. Sambil nunggu si Debleng. Waduh, hujan nih mah. Apa kebocoran nih gua? Kemana ini bocah ya? Buset, buset dah. Gua tungguin dari setadi kagak nongol-nongol. Kopi udah habis 3 gelas itu. Rokok gua sampai habis 2 bungkus. Orang nongol juga. Dari tadi udah gua WA satu persatu, orang nongol juga ini bocah. Pada kemana ya? Aduh, ada basah lagi gua nih. Wah, brengsek nih bocah nih. Si Debleng orang nongol ini. Kata udah lagi di OTW. Kemana nih si Debleng? Udah ketahuan si Icang begawe. Obeng. Udah ketahuan si Borobo begawe. Cuma dia doang sama gue yang bisa ini. Gue tunggu dari jam 1. Belum nongol juga sampai hujan begini. Buset lah. Kalau emang orang niat mah ngomong. Biar gue hapus tuh akun sekalian. Bubar lah tuh YouTube. Jangan pada yang bikin sekalian. Kan gue repot yang ngeluarin ini termos, air panas, gelas, sama kopi. Ujung udah gue tungguin dari tadi kagak nongol juga. Ah, ini gue benahin lagi ah. Gue bilang apa, Beng? Beng, besok tadi datangnya. Nah, udah begini mah, udah begini kan repot tuh, tuh. Ini udah gimana nih? Tuh, udah ya, tidak hapus gua kemasukan itu. Ah, ilah, apa bahaya begini? Mana ini bocahnya, ah? Tungguin tadi. Dah. Ribet amat ini. Ah. Repot dah, udah kena kalau tidak. Perabotan banyak. Ribet dah pokoknya. Tuh, kena power bank gua nyebur-nyebur kemari tuh. Nah. Udah. Gua ada lagi. Ini juga nggak ada cara, bocah. Kalau emang kagak niat main YouTube, mah udah. Cuma nungguin siang, mau kagak, hujan gitu. Basah dah semuanya. Wah. Pada nongol, ngomol orang depan. Dingin banget lagi. Bu, sana Bu. Aduh. Ih, dingin banget lagi. Bim, Bim, Assalamualaikum. Din. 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 Waalaikumsalam. Duh, gatal banget nih kaki gue nih. Aduh. Din, ayo syuting ayo. Ayo syuting. Syuting. Lu dari mana, Bleng? Tuh kaki belepotan begitu. Pujuk dah ubin gua. Belepotan begini udah kayak gupakan kebo. Dari mana lo? Tadi hujan, Din. Lah hujan kenapa lu habis asar? Gua telepon lu dari jam 1. Baju gua basah semua tuh. Sama celana gua basah. Gua telepon OTW, OTW, nongol mora. Kalau emang kagak niat syuting udah, Bleng. Tadi gua ngopi dulu bentaran. Enak kali. Bubar dah sekalian kita. Nggak usah syuting-syuting dah. Jadi sekarang syuting yuk. Ah, males gua. Syuting malam bayu. Syuting malam bayu. Emang lu pikir apa? Emang kita gablek apa itu? Properti buat syuting. Kita minjem dah nanti. Mau minjem sama siapa lu? Orang ngasih aja kita pakai HP. Prabowo aja kita udah gablek. Terus gimana ini kita? Udah mending pulang gua sana lah. Nunggu ngelanjutin tidur lah gua. Dah. Kagak lagi baik ini mau urusan. Udah tahu kagak niat syuting. Berat lah. Malah gua bela-belain baju gua basah. Kaki gua dijelabut tanah mulu. Udah lah.